Mundimei kapena kuti muphunzironso ili la umboni umene ndikupitiriza kufotokozera zina mwa zinthu zimene zingakupangitseni asilamu anzanga kupanga chisankho chotuluka ndikubwera ku Chikhristu, kapena zimene zidandipangitsa inenso kuti nditsimikizike kubwera kwa Ambuye kuti tidzatumikira limodzi Yesu Khristu, zimene ine osati awo amene akukhumudwawo kapena amene akumverawo ayi, koma ine ndimafuna ndilankhule kunena kuti ndikufuna ndiyambenso kuperekera umboni wa zina mwa zimene zili zofoka ku chipembedzochi. Ndipo phunziro limeneli mundima imeneyi tisadapite kutali, tipemphere kuti Ambuye atithandize, chifukwa tili ndi zinthu zikuluzikulu zimene tizitchule kumeneku zimene zisoweka thandizo la Mulungu. Tipemphere. Inu Yehova Mulungu wakumwamba, amene mudalenga anthu mchifanizo chanu, tilimbitseni mtima, khala nafeni pamene mukupitira kutitsegula maso kapenanso kutsegula maso asilamu anzanga amene ndakhala nawo apa, kuti nawonso Ambuye mwathandize angapange chisankho ngati chimene ndinapanga ine, ndikutembenukira kwa Yesu Khristu mfumu ya mafumu, ndikupemphera m'malo mwawo. Ameni. Lero nthawi ino muphunziro limeneli tiyamba ndi mawu akuti assalamu. Mawu akuti assalamu kapena kuti salamu alaikum amatanthauza kuti mtendere, kapena kuti mtendere ndi nonse, mtendere kwa anthu nonse mwa njira ina kapena muli monsemo. Mawu akuti assalamu amalengeza mtendere, mgwirizano. Pomwe ndimawerenga Qur'ani m'mahadithi ndinapeza zonena za Qur'ani zimene zikulimbikitsa kupha nkhanza, zomwe ndi zosiyana kwambiri ndi tanthauzo la mawu ochiyimira chipembedzochi onena kuti Isilamu. Tamverani okondedwa. Kwa Allah, munthu wamamuna aliyense amene amabadwa mu chikhulupiriro cha Chisilamu motsogozedwa ndi Mulungu Allah, akangobadwa munthu wamamuna mmenemu, automatic Allah pasi pa chipembedzochi pamodzi ndi mizimu yonse imene imasunga chipembedzochi imamubatiza munthu automatic. Mamunayi amakhala kuti ndi msilikali amene ntchito yake nambala 1 ndi kuteteza Mulungu Allah. Ndibwereze pamenepa. Munthu obadwa mamuna mchisilamu akabadwa, kungobadwa automatic amakhala kuti ndi msilikali otetezera Mulungu Allah. Mwa njira ina, Allah samateteza anthu, koma anthu mchipembedzomu amatetezera. Ali ni madefender, ndi azibambo onse amene amabadwa mu chikhulupiriro cha Chisilamu. Kumene muli asilamu nonse mumve, ukangobadwa umakhala ndi kanzimu kamene simumbakapeza mwakufuna kwanu, koma kamangolowa chifukwa chakuti muli ku Chisilamuko, kamene kamakupanga ndi kukhala msilikali otetezera Allah. Kotero kuti munthu wina aliyense amene anganene kachiche wake nakosemphana ndi Mulungu Allah, mitima ya anyamata amene wa asilikaliwa imauka automatic, chifukwa ndi chibadwa chobadwa nacho. Ngati ukubadwira chipembedzomu umakhala msilikali. Ndimasule kunena kuti Mulungu uyu amafuna chitetezo cha anthu. Chifukwa chake anthu amapita ku nkhondo kukapha anthu, ku nkhondo kukalimbana ndi aliyense amene akanena kapena kuyima mosemphana ndi Allah. Samulalikira uthenga, koma amuphe, amandula pakhosi. Chifukwa Allah akamaona asilamu achizibambo ndi asilikali ake, iye ali pakati, amamteteza. Now, muyambe kusiyanisa pakati pa Yehova ndi Allah. Yehova safuna kutetezedwa, koma ife amatiteteza. Pamene Allah
amatetezedwa ndi anthu. Chitsanzo chake nchakuti asilamu atha kunyoza mwa mtundu uliwonse, kunyoza Yehova, kunyoza Yesu amene ife timamuti ndi mwana wa Mulungu. Mulimonse amene anganenere, koma simuzampeza mkhristu akuyimirira kukapanga nkhondo. Chifukwa chani? Yehova mwa Yesu Khristu mwana wake amadziteteza yekha. So muphunziro ili mundimeyi mumve choyamba kuti Mulungu uyu amabadwa pamodzi ndi asilikali. Mzimu wa chisilikali umabadwa nawo munthu msilamu. Ndiye kamzimu kamene kakachisilikali kamene umabadwa nakoka ndi kamene lerolo m'mawu a Mulungu akufuna kuti akuonetse kuti ndi chiwanda pachokha. Chiwanda chimenechi chili ndi dzina. Ndi chiwanda chimenechi chimene chimakupanga iweyo kukhala automatic, kukhala kuti ndiwe wankhondo mchisilamumu, onteteza Mulungu ala, okagumula nyumba za anthu, okapha anthu amene anena mosemphana ndi chikhulupiriro chako. Kamzimu kamene kamakhala mwa iwe kachisilikali kamene umabadwa nakoka kozi uzimtetezera Mulungu alaka kamatchedwa kuti jihadi. Now, jihadi ndi ndani? Jihadi ndi chiwanda chopsa kwambiri chimene chimachotsa mantha pa moyo wa munthu. Number 1, jihadi, mzimu ukalowa mwa munthu, ukabadwa nawo mchisilamu, mmene unabadwa ndi anthu ambiri kuphatikiza nonse amene mudakali mchipembedzochi, muli ndi mzimu umenewu otchedwa jihadi. Ndiye muli ndi chiwanda chimenechi chotchedwa jihadi. Now, chiwanda chimenechi kuti iweyo uli nacho, number 1, umboni wosonyeza kuti iweyo mchipembedzochi umabadwa ndi chiwanda chotchedwa jihadi ndi kuchoka kwa mantha. Chifukwa ntchito imene amagwira jihadi akalowa mwa munthu ndi kuchotsa mantha. Zimveke zimenezi. Mukayenda ku maiko ambiri, asilamu anzanga, mukapeza kuti anthu ambiri amene amapembedza chipembedzochi ndi anthu amene alibe mantha. Ndithu ku dziko lapansi kulibe munthu opanda mantha ngati msilamu. Mudzandabwa kuti amafika ku malo ozama kwambiri a zinthu, amakhala opanda mantha. Chifukwa chani? Amabadwa pamodzi mchipembedzochi ndi mzimu wa jihadi. Ndi jihadi ipayekha ndi chiwanda chimapanga anoint. Ndiye amene mudalandira kudzodza mchipembedzomu kuchokera ku mzimu umene wa jihadi. Umboni wosonyeza kuti inuyu ndinu majihadizi, ana zizukulu mbadwa zobadwa pansi pa mzimu otchedwa jihadi, ana obadwa mziwandazi. Umboni wosonyeza kuti chiwanda chichiri mkati mwanu. Number 1, ndi kuchoka kwa mantha. Zimveke zimenezi. Chiwanda chimenechi chotchedwa jihadi chidalowapo mwa Muhammadi mzaka zimenezi, ndipo chitamulowa payekha anayamba kuitana wanthu ndi kulimba mtima. Munthu lisanapitepo ku firudi ya usilikali ndi kulimba mtima kuti tiye mpakaba tikaphana. Ndipo analimba mtima, ndipo anadzodza anyamata ake oyamba kumenya nawo nkhondo. Kagulu kake koyamba ka nkhondo konse kanali anointed by jihadi. Mzimu umenewu unampanga nyamata opanda sukulu yi Muhammadi kulimba mtima, nanena kuti ndikamenya nkhondoyo mopanda ngakhale sinaphunzire kamenyedwe ka nkhondo. Tamverani okondedwa, mukayenda ku maiko onse aluya mukapeza kuti jihadi, chiwanda chimenechi, chabereka ana ambiri amene amakhala makampu azauchifwamba, makampu azausilikali. Chifukwa chake nthawi zonse mukalimva gulu la uchifwamba la maiko aluya mumva kuti Islamic chakuti chakuti, Islamic militant chakuti chakuti. Now, kusonyeza kuti uchifwambawu umabwera muchipembedzochi, chifukwa chipembedzochi chinasunga malo osunga chiwanda chotchedwa jihadi chimene chimakambatiza munthu akangolowa chipembedzochi. Nimati umve msilamu nzanga kuti mzimu wa chiwanda wa jihadi umene lero mmene ukumva uthenga uwu, iweyo ndi mboni, pansika uzimverapo, ku nyumba ukumverako, galimoto ukumveramo,
panopa ndiye kuti mtima wako uti dyoko utangokumana nane undiphe. Chifukwa chani? Ndiwe wodzozedwa wa jihadi. Nthawi zonse chiwanda chimenechi chimachotsa mantha, ndipo suopa kuti kapena utapha munthu ukagwira mada, ayi, kapena kugwetse, chimalimbitsa mtima. Chiwanda chimenechi chikuchokera kwa ndani? Ngati chipembedzo chi mulungu wamkulu ali Allah, ndiye kuti ndinganene kuti Allah ali ndi aziphwache achina jihadiwa. Kulankhula kopweteka kwambiri kwa inu anzanga a chisilamu, koma chimenechi ndiye choonadi. Chifukwa awawa mmasunga ngati Allah ni mulungu woyera, amasungiranji mzimu wa chiwanda cha jihadi, kuchiweta nkumayenda nacho. Akadakhala kuti Allah ndi Yehova, si mulungu wina wobuka kwa aluya kalekalero, akadaletsa kwa inu kukuletsani ndi kukupemphererani kuti mulape, muchoke mzimu wa nkhondo, mzimu wa kupha waukali wopanda mantha wa jihadi ukadachoka. Koma ngati uyuyu samachotsa ndiye amaulera, ndiye tinene kuti ameneyi ndi osiyana ndi Yehova, ni mulungu wanu panokha. Muyambe kumuona bwino masana wanu. Akusungiranji spiriti yolakwika ya jihadi, akumuweta bwa. Bible likuti kuphatikana kwake nchani pakati pakachisiwa mafano ndi kachisiwa mulungu. Mverani, ngati Allah ndi mulungu woyera, mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, mulungu wa chifundo, mulungu wa mtendere, mulungu wabata, mulungu wopirira, mulungu woleza, amene adzabwezera chilango tsiku la kumaliza kwa dziko likadzafika, osati lero, mulungu wa chifundo chosatha. Ngati Allah ndi ameneyo, amasungiranji mzimu wa nkhanza wa jihadi pakati pa awiri wankumayenderana? Ngati zili pa ubale, ine ndili ndi question mark za Allah wanuyi, kuti mwina mukutinamiza si mulungu wakumwamba. Nkutheka kuti pali utambwali pena pache unabisala kuseri kwa Saudi Arabia. Nkutheka ndithu mukutipusisa pena pake sitikuona bwino, mutiyerese m'maso. Ngati Allah ali mulungu wowona wakumwamba, mwini nyenyezi ndi dziko lapansi, amasungiranji chiwanda cha jihadi? Akuchisunga bwanji? Uzifunse iwe shehe, uzifunse mwalimu, uzifunse mufti, ndi mamembala nonse akazi ndi amuna achisilamu, muzifunse. Ngati Allah ali mulungu wakumwamba, olenga kumwamba ndi dziko lapansi, mwini mtunda ndi nyanja, amasungiranji chiwanda cha jihadi? Akuchisungira nchecha? Khani yosausa nditu. Pamene Yesu akubwera posachedwa, mukakhumudwa mukupita ku Gahena, chifukwa munasunga ziwanda zimene ndikuyamba kuzifotokoza pamenepa. Jihadi anapha anthu onse osakhulupirira mulungu Allah, ndipo Muhammadi anagwiritsa ntchito mzimu wa jihadiwu ndi kupha mamiliyoni a anthu osalakwa pa dziko lapansi, pogwiritsa ntchito polola Muhammadiyo mzimu wachabe wa jihadi wa nkhondo ukakhale mkati mwake. Adayasamula lupanga mnyamata ndi kuyamba kudula makosi ndi zunu za wanthu osalakwa mu dzina lakuti ndikukonza dzina la chipembedzo, ndikukonzera Allah, ndikukonzera mulungu wanga, ndikukonzera zinthu zabwino. Nkhani iyi wokondedwa ndiyosowa mayankho, komanso ndi nkhani yochititsa mantha. Ndikudziwa ndiyo wawa, koma musadatuluke kundisaka kumene ndili, muyambe mwakhala kaye ndi mafunso. Kodi jihadi ndi ndani? Ameneyi ndi mzimu wa mulungu jihadi yu? Ndithu mumve kwa ine 17 years satanist okondedwa. Tamverani, ndamuphunzira, ndamuona, ndikumudziwa, ndiye ndikuchenjeze mzanga msilamu. Ichi mumasungachi ni chiwanda, ndiye ngati mumachisunga pano pali mafunso. Kodi Allah amansekerera bwanji jihadi kuti azikhala naye pamodzi? Chifukwa pali maumboni wonse kuti jihadi ndi chiwanda. Umboni wonse ulipo, pachokha chimakudzozani, ndipo mmakhala ndi ukali. Ndikunena pano thukuta lili jeyi, mwakalipa ngakali kugulitsa malonda sikukukoma, mukusakasaka mutangodziwa kuti ndili pati, muzinge. Akuwira mkatiyo ndi jihadi, ulandire Yesu ulape. Khani yosausa. Tamvera,
chiwanda chimene chokondedwa lero chimachita kuonekera tupoyera m'mayiko aluya, ndipo chiwanda chotchedwa jihadi chakhala chikumwa mwazi wa anthu ochuluka ku dziko lapansi. nkhani imene yokondedwa izimveka bwino, ndipo inuyo muzikhulupirira zimene ndikunena inezi. Mwina simudziwa asilamu anzanga kuti uwu ndi mzimu wa chiwanda umenewu mukachita makani lero nkuti iyayi nkhondo yoyera mene muneneremo ndikumasungabe chimenechi mpaka tsiku la imfa dziko linkudzatha. ndithu mukandikumbukira chikutuluka poyera chiwanda chimenechi ndi mamembala ake amene chidawadzoza ku dziko lapansi kuwasogolera ulendo kukalowa ku jahannama. nkhani yosausa. mkulu wake amene ni woopsa, musamsekerere, akupwetekani, akuzunza amene jihadi ntchito yake ndi kutolera magazi ku dziko lapansi. nkhani yosausa. ansembe ake ndi asilikali ake ndi amene amaonekera kawirikawiri mu chipembedzo cha chisilamu. mbotamverani okondedwa, ameneyi ndi mulungu wamkulu kwambiri, kapena kuti ndi chiwanda chachikulu kwambiri mu chipembedzo chimenechi, chimene chimakhala ngati komanda oteteza mulungu ala. ameneyi ndi wamkulu ku nkhondo oteteza mulungu ala, ndi amene amayala defensive mechanism yakuti ala azikhalabe mulungu, na amapusisa anthu ambiri kwasokeza pamene mulungu weniweniyo alipo, amene mukadampembeza ndi kunziwa alipo pena pake. chisilamu kwanuko mulungu alipo pena pake, mukungofunika kuti mulungu akutseguleni m'maso mumuona alipo pena pake. kuchisilamu kwakuli mulungu koma alipo pena pake, mukungofunika kutsegula maso kuti mumuone, muvomere kugonja kaye, musadatole mnyala yowagenda alaliki amene akulalikira choonadi chimenechi. mumvesere bwinobwino, tamverani okondedwa. jihadi ndi amene amalimbikitsa mabomba autinkenawo, masuicide. kuti mukadziwe kuti jihadi alipopo, mukaona maactivity masuicide. kumbukirani okondedwa, asilamu ambiri tikamanena za jihadi, tikamanena za mabomba autinkenawo, amene amakonda kumeza mabomba ndi kulolera kukaphulika pakati pa gulu mimba muli bomba, amakhala munthu wa chisilamu amene wadzozedwa ndi chiwanda chotchedwa jihadi. inu ndi mboni. ndanena kuti umboni woti muli nacho ndi kuchotsa mantha. anyamata kumayiko anzanu amachotsedwa mantha ndi chiwanda cha jihadi, ndi kumeza timabopointi, kumeza timibulu tamabomba, ndi kumeza mkatini, ndi kuyenda waya, ndi kukafika pakati pamene pali azungu, pali maamericans ajamati ndiye makafiri, kukafika pamenepa ndi kuphulika, ayambira kufa iyeyo ndi anthu ena, kumadziwiratu kuti ndikupita kokapha, koma ndikulolera kukafa iyeyo chifukwa chokuti afuna kupha ena amene sakhulupirira ala. nkhani imene itu ndiyosausa komanso ndiyozama. usakwiye msanga koma uyambe wamvetsera ndi chiwanda pachokha. Number 1, chimachotsa mantha. taonera mabomba autinkenawo. kodi sanyamata aja anakwera mu ndege, anyamata achiruya, zizukulu za Osama bin Laden, kodi sizinameze mabomba ndi kukaomba trade fair? kodi mwayiwala inu kuti anthu ambirimbiri pafupi 15,000 kapena 150 adafa mu chinyumba chimene chichi chifukwa cha anthu awiri okha? nkhani yosausa okondedwa. mabomba autinkenawo amalimbikitsidwa ndi chiwanda chotchedwa jihadi. nkhani yosausa. inu ndine okondedwa timvese nkhani imeneyi. mwaichi mawu amenewa onena kuti asilamu kapena kuti assalamu kapena kuti salamu alaikum ndi mawu amene samapereka tanthauzo lenileni ku chipembedzochi, chifukwa mukawatchula koma mukayang'ana sipamakhala mtendere pamalopo, pamayamba kukhala zinthu zina zimene zili zosafunika. tamverani, mulungu uyu otchedwa isilamu akatembenuza munthu
amamusintha dzina munthuyo kukhala msilamu, ndipo amamudzoza ndi mwazi kapena amamudzoza ndi chiwanda chotchedwa jihadi, ndipo akatero amalowa mu chikhulupiriro chosaopa, chikhulupiriro chopanda mantha. Ndipo ichichi ndi chikhulupiriro chosausa kwambiri chimene munthu akakhala nacho chimamutengera ku zinthu zosausa zosakhala zabwino, chimamtaya munthu kunja. Tachiona chiwanda chimene chokondedwa sipokhapo ayi, ndimafuna inu ndine timvane pano. Ziwanda zimenezi zinapitirira kusokoneza kwambiri. Mukachoka pa mzimu umenewu chiwanda chimenechi, ndekuti ndikupaseni chiwanda namba 2 chimene chimandipasa chikayiko choti ngati ala ali mulungu sangasunge jihadi. Kasi kumveka zimenezi? Koma pomwepo kondedwa, pali mzukulu wake wa jihadi kapena kuti mkazi ake wa jihadi, chiwanda cha chikazi chimene chili ndi dzina lakuti sharia, hani osausa. Na yenso sharia ni woopsa, ni chiwanda pachokha, koma mwa njira ina eni yakewo amanena kuti ndi mtanga wa chilungamo, mmene muli chilungamo. Koma lero mumve, jihadi ndi ndani? Jihadi ndi mtanga wa ala mmene amasungiramo zilango, amautcha kuti sharia law. Kodi sharia ndi ndani okondedwa? Ndi mzimu wa imfa pakati pa Asilamu, nayenso amakhala ndi zilango zikuluzikulu, amalanga, wakhala akudula makosi a anthu. Sharia mzimu wachabe. Ambiri tikunena pano ali m'manda, adamwalira ndi dzanja limodzi, dzanja lina anadula sharia, hani osausa. Tikunena pano okondedwa, kuli wanthu amene anaphedwa pogendedwa miyala, adalakwirani sharia ananena kuti agenge. Nayenso ndi mkazi wotakataka ku chipembedzochi, amatchedwa kuti sharia. Kodi zikumveka zimenezi? Sharia akuti amamasula azibambo kusiya azikazi awo, amawuza kuti mukhoza kumasuka. Sharia amawuza kuti inu azibambo muli ndi mwayi wogonana ndi azikazi anu paliponse pamene mungafune nthawi iliyonse, olo atope. Qur'ani chapter number 4 34 mpaka 91. Ani osausa amamasula sharia law ikuchokera pati? Ikuchokera pa Qur'ani chapter number 45 verse yake number 18. Sharia amathesa chibale ngati winayo wapezeka oponya lamulo, malingana ndi Qur'ani chapter number 60 verse yake number 58. Hani osausa Qur'ani chapter 5 verse 48 imati siraituni, kutanthauza kuti lamulo la uzimu. Tamverani, zoona uwu ndi mzimu woopsa umene umayika anthu mndende. Ndi kunena pano Asilamu ochuluka ali mundende, akuzunzika mundende zimenezi, akupeza mavuto mundende zimenezi, akupeza chisauso mundende zimenezi. Chifukwa chani okondedwa? Sharia adatenga anthu ambiri ndi kuwatsekera ndende. Mutha kumva chisoni pakuti mwina simudayende, koma amene tidayenda nthawi zina kuti inu mukalowe mu dziko la Kazakhstan, mukakhumudwa kuwaona wanthu amene akuwola ndende zimenezi wopanda ziwalo. Sharia atawadya ni chiwanda choopsa, musachisekerere. Tipite kwa Ambuye ukondedwa. Tamverani, chiyambi cha sharia ndi Qur'ani, ndipo mmene mneneri Muhammadi mmene ankabadwa anabwera kudzalimbikitsa ndi kuyenda nacho chimenechi, kuchitenga kuti chikhale chimodzi
mwa chinthu chimene chingayendetse chipembedzo chimenechi. Ndipo kuchokera ku mzimu wa jihadi komanso sharia taona magazi ku dziko la aluya, taona vanthu mu ndende ku dziko la aluya, taona kupalapatika kwa vanthu. Ndi chozunza, ndi mtanga wa zilango olangira vanthu, ni chiwanda cha nkhanza sichimva chifundo, chimavulaza, chilibe maso, pamene chaloza sharia nkhani yosausa, ni mzimu paokha, ni choyenda. Tikamaliza ulendo mukakumana nacho lipenga likadzalira, mukaona kuti silinali dzina koma unali mzimu paokha, chili pachokha ni chiwanda mchamoyo. Nayenso jihadi ni chiwanda pachokha. Tikakumana nazo anyamata inu bwererani tiyeni kwa Yesu kalonga wa mtendere, amene akuti goli langa nilofewa ndilopepuka. Idzani kwa ine inu nonse akulema ndi kuthodwa. Tamverani nkhani yosausa okondedwa. Sharia ndi ndani kodi? Ndi woyipa kwambiri, chiwanda choyipa chotchedwa sharia. Tamverani okondedwa, chimakula mphamvu kapena kuti chidakhala chachikulu kwambiri kuyambira mchaka cha 632 AD mpaka chama 634 pamene makhalifu adalimbikitsa kupha nayika malamulo pansi pa dziko. Tamverani, sharia pansi pa chipembedzo cha Suni, iwonso nawonso amayika nkhani yawo, nawonso amachiona pachokha. Sharia pansi pa Imamu Maluwiya mu 632, anthu amenewa ndiwo amene adatukula chipembedzo chimenechi kapena mulungu ameneyi amene adachidyetsera kuchipatsa phala kuti chikule. Analipo anyamata asuni achipembedzo chikhulupiriro cha chisuni, komanso mashiya, komanso mkulu wina wotchedwa Maluwiya. Anyamata amenewa ndi amene adalimbikitsa, adayamba kutsegula maguwa a imfa womwe akayika wanthu kuti azikaphedwa akaweruzidwa. Tamverani okondedwa, taona ngati mungapite ku Syria, mukapita ku Iran, ndi kumene mungakapeze kuti zoona sharia ndi chinyama pachokha. Muzikapempha kuti tilowe nawo ndende, mukaona azimayi mmene akuzunzikira. Sharia ndi ndani okondedwa? Ni mnzake wa jihadi, ndi mtanga kapena kuti baskete ya zilango, nkhani yosausa. Tamverani, malingana ndi Quran chapter number 5 verse 32, sharia ndi capital punishment of Islam. Capital punishment ya Islamu imatchedwa chani? Sharia. Tamverani, Quran chapter number 6 verse number 51, sharia amayima monga mulungu payekha. Chifukwa chani? Iye amayimira mu zigawo za chilungamo, ndi amanena kuti onse opezeka olakwira lamulo la sharia amakhala kuti alakwira lamulo la mulungu wa chilungamo. Ndipo lamulo la mulungu wa chilungamolo limanena kuti ngati munthu asempha sharia aphedwe, chifukwa ndi chimodzimodzi kuti wanyoza dzina la Allah. Sharia ndiye Allayo. Ikufotokoza choncho mahadithi, Qur'ani komanso mbiri. Umboni wake nawu uhule wakuba aliyense ozengedwa opezeka olakwa. Qur'ani chapter number 21 verse number 72 verse number 178 ikuti aphedwe monyongedwa kapena kuti mochekedwa pakhosi. Anthu amene alakwira sharia aphedwe, achekedwe, atumbulidwe, azingidwe. Koma mukamawapha sharia ikuti musawaphe pa dzina lina, muzikuwa muziti takbir, Allahu akbar. Hani osausa, tikumana posachedwa, tikakafika kwathu milandu ikakhalapo. Inu amene mudapita pansi pa sharia ndi kumulola sharia mpaka magazi kukhesedwa ku dziko lapansi. Sharia mu Chisilamu is a capital punishment, nkhala pakati wa zilango. Ndipo zoona kodi limeneli lingakhale vumbuluso
ayi tamverani zoyipa za sharia Quran chapter number 2 verse 222 ikukaniza zoona Quran ikukaniza ikuletsa ikunkaniza munthu kuti akhale ndi malire pakakhalidwe ndi mkazi ake ikunena kuti ndinu wofunika kuchita monga mmene mufunira nkhani yosausa okondedwa izi okondedwa ndi nkhani zofuta chifukwa chake timati tabwerani kwa Mulungu ndi kutembenukira kwa Ambuye chifukwa ziwanda zimenezi ndi zovuta kwambiri okondedwa masana ano mundilole ndilekeze pamenepa ndipo tiye tipite kwa Mulungu ndi kuyimika manja kugwada kapena kupita pansi kupemphera inu amene munakhala mamembala achiwanda chimene chichotchedwa sharia amene mudakhala mamembala achiwanda chotchedwa jihadi amene mukudziwiratu kuti mkati mwanu mzimu unabadwa wankhondo mzimu wankhanza mzimu wolimba mtima ndipo mukudziwa kuti mmene mukumva mawu awa mukumva kupweteka osati kopita kwa Mulungu koma kofuna kumupha munthu amene akuzuzulayo ndithu mugwade pansi ndiye munene kuti Mulungu mundichitire chifundo ndipo mutandikhululukira mundilembe m'buku lanu la moyo mundiyerese m'maso masiku anga asanakwani zimenezi zikuthandizeni zindithandize ine pamene ndikubwera kwa inu Ambuye mu dzina la Yesu Khristu amen